Juancito está dando vuelta a los chorizos en la parrilla hecha con palos. ¿Qué tal? Listo, Un boy scout como pamacho. Bien ahí. Ahí está bien. Bien Ya, ahí. le damos vuelta. Bien ahí. Le vamos a agregar un poquito de brasita. Ahora vamos a apurar. Vamos a pegar una apuradita. Ya con esto ya tenemos listo el choricito, ¿ves? Y lo ideal siempre ¿Qué tal? palitos verdes. Ya se me hace agua la boca. Ya. Ya, los 10. Ya estamos listos ya. ¿Ah? Un buen fueguito, buena brasa. 10 minutitos ya va a estar. Lo importante es que mira, los palos por más que entraron en el fuego, ninguno se quema. ¿Ves? Todos siguen verdes. Tiene que ser siempre verde. Siempre el palo bobo o este. No tengo idea cómo se llama, porque tiene muchas espinas. Este es muy peligroso, tiene muchas espinas. Es el que puse, rinde espectaculares. El calor está impresionante. Así que bueno, aparte de eso de hacer el fueguito, también le íbamos a mostrar la luz que hemos hecho. A ver, un saludo para la cámara, Rubén, un saludo para la cámara. Ahí está, ¿ves? Mirá, y acá tenemos la luz que hemos hecho. Esto hemos armado con Miguelito. Miguelito lo diseñó él mismo. Es una luz de LED. Luz de LED, lo he metido en una, no sé qué será, de computadora, no sé qué será para meter acá. Entonces lo armó completito, lo metió adentro. Todos son pastillas así de LED. Lo armó ahí adentro, lo puso, entonces nos mandamos al cable al auto en 12 volts. Cada uno tiene un voltio, creo, entonces por eso tiene 12 pastillas de este tamaño. Y bueno, la idea del azul que hemos elegido es por el tema de que los mosquitos o las mariposas en la noche no se te acercan. Entonces uno cuando lo pone ilumina un espectáculo, ilumina hermoso. Ahora lo tenemos de costado, pero cuando lo pone de frente ilumina hermoso. En cambio la luz blanca se llena de moscas, mariposas y todo eso. Y en la noche, bueno, vos ponés una luz azul, es al azul o alguna de otro color, generalmente no vas a tener bichitos ni escapar. Y por eso Miguelito